Bueno, y una noche tormentística en estos momentos, parrandera en el Festival de la Leyenda Vallenata, de una nos alistamos, nos ponemos muy bonitos porque vamos a parrandear el día de hoy. Noche tormentística en el Festival de la Leyenda Vallenata. Vamos, puyando el burro porque ya me está esperando mi primo hermano Silvestre Francisco Dancón Corrales y el propio Charlie Vives, porque tú o yo tú, como quieras decirlo, mi vida linda, lo importante es que estás metida en mi corazón. Que me voy para Oruguita y nos vamos a marchar. Hombre, y como siempre, mi primo hermano, ¿qué es lo que me dice? ¿Sirve que qué? No puede faltar. Usted sabe que estoy más pegado que mancha plátano, mi hermanazo. ¡Silve! ¡Silve! ¡Vaya! ¿Cómo haces? Dime, ¿cómo haces? Pero tú has visto lo que ha pasado aquí en la calle. Claro. ¿Has visto el desorden que se ha armado hoy? Una locura total. Sí, pero verdad, mucho tiempo, ¿no? Totalmente. O tal vez son los tiempos, son de Dios, ¿verdad? Totalmente. Yo pienso que la vida, la música ha sido muy hermosa. La música ha sido agradecida con nuestras vidas. Yo jamás me imaginé ser alguien en tu vida musical y lo logré. Trabajando, luchándolo, hasta que tú me diste la oportunidad de grabar contigo, te lo agradezco inmensamente. ¿Qué sientes tú que Leandro está viendo? No, no, no. Es Leandro decir, está viendo no. Escalona. Está loco, se ha pegado tronco aguacero en estos momentos acá en mi lindo Valle Dupar. Bienvenido, compadre, ¿cómo estás? Compadre, contento. Un saludo muy especial a toda la gente de Callenateando, a toda la gente de la calle. Oye, cabeza de mamey. Oye, cabeza de mamey, ponte trucho, vale mía. Hombre, y para cerrar con broche de oro, finalizamos esta noche tormentística. Grandes compositores. O sea, ahí pasó Iván Ovalle, ahí pasó Fabián Corrales, ahí pasó El Pitufo Balbuena. El Pitufo, vaya. Última canción que te compongo. No vuelvo a hablar más de ti, mis cantos. Adicional, cerrando con broche de oro, mi hermanito Rafa Pérez, La Evolución. Retomando la historia con Yade Romero en el Parque de la Leyenda Vallenata. Informó para ustedes su amigo y hermano Darwin Almeida, tu tormento. Bye. Como, ay, loco, dime loco, que aquí loco, porque me gusta.